tơlơi Jrai. Kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn ƀiădah amăng mông anai kâo kiăng ră glaĭ Juăn Rơmah. Tui anŭn mơ̆n, ơ wa Juăn Rơmah. Tơdah ih hmâo amăng gia, ih khŏm hmư̆. Tơdah ih hmâo mơta, ih khŏm lăng tơlơi kâo pơhiăp ră anai. Tơdah ih hmâo amăng bah, ih khŏm ruah mă tơlơi pơhiăp kơ ih, laih hloh hloh ih či khŏm mĭn, ƀiădah hloh hloh ih hiăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih tơdah ih hmâo akŏ glô, ih khŏm pơmĭn, yua kơ ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ ih tha laih. Ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ ih ƀu hmâo tơlơi pơmĭn hiam klă tơdah. Samơ̆ mông anai, ih pơdơi bĕ hiăp kơ ană sat, kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ih pơdơi bĕ ñik ñak kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Yua lăm channel kơ kâo, yua kâo ƀu tŭ ư kơ ih ră anai. Yua tơlơi pơhiăp ih ƀlŏr, tơlơi pơhiăp ih lĕč, tơlơi pơhiăp ih blư̆ blang. Đưm đă ră hlâo adih, ih yơh mă bruă Cộng hòa, laih ih yơh mă bruă FULRO, laih ih yơh mă bruă cách mạng. Tui anŭn mơ̆n mông anai, laih anŭn ih nao hĭ đưm đă ră hlâo adih, ih nao hĭ Cộng hòa, ih pơdjai hĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih anŭn ih nao cách mạng, ih pơdjai hĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih ih đuaĭ kiaŏ tui FULRO, laih ih pơdjai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n mông anai, hlơi pơđar, laih anŭn ană ƀôn sang kơ ƀing ta đuaĭ. Yua kơ mơ̆ng ih, yua kơ ih đuaĭ nao hlâo laih pơ čar Mi. Samơ̆ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ƀuh hăng tơlơi tơnap tap, kơnuk kơna cộng sản ngă tŭ juă, laih anŭn taih čăm ƀing nua. Tui anŭn mơ̆n gơ̆ đuaĭ rai pơ čar Kur, rai pơ čar Thái. Ƀu djơ̆ gơ̆ đuaĭ đôč đač ôh. Tui anŭn mơ̆n ih pơhiăp lĕ hiăp sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, hiăp rai pơ čar Thái, yua ƀing mơ̆ng pơ čar Thái ih ngă rŭng răng tui anai tui adih. Samơ̆ kâo pơtă kơ ih tui anai. Ih tha laih, ih hmâo akŏ, ih khŏm mĭn, ih hmâo kia, ih khŏm sŭ tơña, laih pơhmư̆ rơđah, laih hmâo amăng bah, ruah mă tơlơi pơhiam, laih tơlơi pơhiăp ih, laih anŭn bruă hơget ih ngă. Hăng tui anŭn dơ̆ng mơ̆n, laih mơta ih lăng, lăng yơh. Pơ Yuan lĕ, đừng nghe cộng sản nói, hãy nhìn cộng sản làm. Pơ lĕ ih lĕ, ih tha laih, tơdah ih kiăng hơdip đơi pơ kơnuk kơna cộng sản. Yua hơget lĕ ih dŏ pơ čar Mi lĕ, yua hơget lĕ ih đuaĭ pơ čar Mi lĕ, kiăng pơklaih kơ ih, ƀơ̆ng tơnŏng huă tơnap, hmâo sang asơi, laih anŭn blơi mah brơi ană bơnai kơ ih, laih mơak, ƀơ̆ng răng hlung, ƀơ̆ng răng hlung, samơ̆ pơ ană ƀôn sang. Samơ̆ ih lĕ, ơ ƀing pơ plơi pla, ơ ƀing ană ƀôn sang, anăm kiaŏ tui ƀing pơ čar Thái, anăm kiaŏ tui ƀing pơ čar Mi, anăm kiaŏ tui ƀing hơkrŭ. Hiư̆m pă tơlơi pơhiăp ih anŭn? Tui kâo ƀuh hăng tơlơi pơhiăp ih ƀlŏr lĕč, laih anŭn blư̆ blang kơ ană ƀôn sang. Ih kiăng mă bruă kơnuk kơna cộng sản, kiăng pơdjai glaĭ tơdruă ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Tơdah ih ƀu thâo khăp ôh kơ ană ƀôn sang, ih iăt tơlơi pơhiăp ih. Yua dah tơlơi hơdip ih, ƀiădah anai ih tha laih. Tơpă ih lĕ đaŏ Ơi Adai ih hiam, đaŏ Ơi Adai ih klă. Hơdôm blư̆, Yang Bơngăt Hiam ƀuh brơi kơ ih. Hơdôm blư̆ ih ƀuh Ơi Adai. Laih hơdôm blư̆ tơlơi hiam klă kơ ih djru ană ƀôn sang. Ih kiăng kơ gơmơi đaŏ Bác Hồ, gơmơi ƀu hmâo đaŏ kơ Bác Hồ ôh, gơmơi đaŏ kơ Ơi Adai, samơ̆ gơmơi ƀu tŭ ư črăn cộng sản Việt Nam ñu ngă sat taih čăm gơmơi pơ sang krư̆ sang mơnă. Laih hrup anŭn mơ̆n tơdah ih thâo krăn laih tơlơi hơdip ih. Tơdah ih lĕ, ơ, kâo khăp cộng sản biă mă, yua hơget ih tŭ dŏ čar Mi, glaĭ pơ cộng sản adih, dŏ hăng cộng sản adih. Laih anŭn wai cộng sản adih glaĭ mă. Yua hơget ih dŏ čar Mi? Ih tha laih ih hiăp ča hiăp čŏt, ƀu thâo lĕ ôh. Hơget tơlơi ih ƀơ̆ng ih dŏ čar Mi tơl ih hiăp ča ha čŏt kơ ană ƀôn sang? Hơget ƀôn sang ƀơ̆ng mơ̆ng ƀing ih? Tui mơ̆n tui kâo ƀuh lăm plơi Thái. Hơčô ih ngă kơtrưh ngă ang kơtang ngă ƀui. Laih sa hrơi ih hơdơr, ih reng ih đĭ sang tơi, laih ih mlâo hăng pran jua ih hiăp kơ ană ƀôn sang ră anai. Tơdah ih lĕ, kâo hil kơ ih. Tơdah ih lĕ, kâo prŏk wă kơ ih, kâo ƀu huĭ ôh. Yua tơlơi pơhiăp kơ ih hlâo, ih čuih mă. Ƀiădah kâo ngă YouTube anai, kâo hmâo pơdơ̆ng ôh kơ ih pô. Kâo lĕ wa Yuan, hlâo adih kâo iâu wa Yuan. Samơ̆ ră anai kâo ƀu thâo iâu wa Yuan, ta yua kơ wa Yuan ƀrưh. Ngă ƀrưh mưč kơ ană ƀôn sang. Kiăng kơ cộng sản Việt Nam mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ană ƀôn sang. Kiăng kơ Việt Nam cộng sản pơdjai kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ hiư̆m pă ih pơmĭn ih lĕ? Ih sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai hă? Ƀiădah ih sa čô mơnuih hiư̆m pă lĕ? Rŭng atâo. Pơ kâo kiăng pơtă brơi kơ ih dơ̆ng, hiư̆m pă tơlơi hơdip ih pơ čar Mi? Ih ƀơ̆ng tơnŏng, ih huă tơnap, laih ih hmâo sang asơi, laih hmâo dêh đĭ. Pơ ană plơi pla kơ ƀing ta dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, laih lu tơlơi tŭ juă kơ ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă taih čăm. Đaŏ Ơi Adai ƀu brơi đaŏ, ih thâo mơ̆ luật nhân quyền, Human Rights Watch. Tơdah ih ƀu thâo ih, ih dưi hiăp tơlơi bơni, tơdah ih thâo tơlơi bơni. Kâo ăt hmư̆ mơ̆n sa pŏk dua, samơ̆ kâo ƀu thâo lu ôh. Samơ̆ kâo ƀu tŭ hăng tơlơi pơhiăp ƀu mưč kơ ană ƀôn sang. Laĭ kơ ană ƀôn sang đaŏ Đêga đaŏ Fulro kiăng kơkuh rup Bác Hồ. Bác Hồ amĭ ama ih hă? Bác Hồ ơi yă ih hă? Yua anŭn yơh ih anŭn. Tơlơi mluk ih ƀu thâo phe pho. Laih anŭn lăng ană ƀôn sang kơ ta hrup hăng mơnơ̆ng mơnuă. Hrup hăng cộng sản lăng kơ ƀing ta. Kâo ƀu thâo krăn ôh bơnai kem ih ñăm kĭt tơl ih mă mluk kar yang ngă. Tơdah kâo ƀu pơhiăp glaĭ hăng tui tơlơi ih pơhiăp. Samơ̆ hiư̆m pă kâo. Tơdah ih hmâo tơlơi kơnâo, tơdah ih hmâo tơlơi kơnong, tơdah ih kiăng kơtang, laih kiăng mă krư̆ kâo. Rai mă krư̆ wĕ. Khiếu nại wĕ, pơ quốc tế tih. Thâo anŏ, kâo tŭ lăng lăng tơlơi hơdip ih ngă. Hiư̆m pă ih ngă, laih tơl ih pơhiăp ƀrưh ană ƀôn sang tui anŭn. Laih dơ̆ng, ih pơhiăp kơ mơi lĕ phản động. Hơget mơi ƀơ̆ng mơ̆ng kơ ih, laih hơget mơi ngă soh ƀơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Yua hơget ih yơh kiăng pơkiaŏ đuaĭ kơ ană ƀôn sang, kiăng đuaĭ nao pơ čar Kur, đuaĭ pơ čar Thái. Ih yơh pô khua laih anŭn laĭ kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Tui anŭn mông anai ih mơ̆n kơdŏp lui kơ abih bang bruă. Samơ̆ ih ƀlŏr. Mông anai ih tŭ hơdip hăng Yuan sa hrơi tơdơi Yuan djai ih mă tơlơi pŭt găm, ih tŭ lăng wĕ pơnăp tih. Mông anai ih dŏ hmâo pran, ih ñik ñak kơ ană ƀôn sang, ih ngă ƀrưh mưč kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ sa hrơi tơdơi ană čô ih dŏ. Hơnai ană čô ih dŏ lăm plơi Thái, dŏ lăm Jrai ƀai. Samơ̆ kâo kiăng pơtă brơi kơ ih. Tơdah ih djai, tơdah ană ƀôn sang ih djai, tơdah sang anŏ ih djai. Djơ̆ mơ̆n hă, ƀing kơnuk kơna cộng sản nao čuă ngui tơl ngưn kơ ih hă? Djơ̆ mơ̆n hă, ƀing Yuan klin nao čuă brơi braih kơ ih, brơi prăk kơ ih hă? Ană Jrai ƀai ta, ơ wa Yuan klă ah. Kơnung ih kơnung rơmah, ƀu djơ̆ ih kơnung Nguyễn, ƀiădah nao đing ôh. Tui anŭn mơ̆n tơdah ih thâo hluh. Kơnung djuai ană Jrai ƀai kơ ƀing ta nao čuă sa hrơi tơdơi ih duăm wă, sa hrơi tơdơi ih yă drơi, sa hrơi ih djai. Ƀu hmâo ƀing kơnuk kơna cộng sản nao čuă kơ ih, Nguyễn Tấn Dũng, Nguyễn Xuân Phúc, laih anŭn Nguyễn Phú Trọng ñu mơ̆n čuă kơ ih ôh. Laih ƀing pôlis prŏng, ƀing khua prŏng, ƀing ană huyện tỉnh ñu mơ̆n čuă kơ ih ôh. Ih anăm tơdơi wĕ, ih anăm ngă kơang ôh, anăm kơtang ngă pui ih tha laih. Ih anăm ƀrưh mưč kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ôh. Ih kiăng khiếu nại kâo pơ quốc tế tơ mơ̆n, ih kiăng nao pơ khul quốc tế tơ mơ̆n, Bảo an Liên Hợp Quốc mơ̆n. Ok. Kâo sẵn sàng. Yua tơlơi hơdip kơ kâo, amĭ kâo djai laih, ama kâo djai laih. Ƀing ai sang laih anŭn ƀing adơi ayŏng kâo krư̆ 7 thŭn 8 thŭn. Yua kơ tơlơi đaŏ. Samơ̆ mông anai ih hiăp ƀrưh kơ ană ƀôn sang kơ gơmơi, hiăp kâo ƀrưh kơ kâo. Ih laĭ kiăng kơkuh rup Bác Hồ. Bác Hồ ơi yă ih hă? Bác Hồ tơkai ih hă? Ơ anŭn lĕ. Ơ Yuan klă. Pơmĭn bĕ ih kŏ glô. Kŏ glô ih tha laih. Ruah mă bĕ tơlơi pơhiăp. Tơlơi pơhrăm ih mơ̆ng Mi Prăng ih anŭn. Ih nao pơ čar Mi anŭn, ih kiăng blah glaĭ kơnuk kơna, blah glaĭ ƀing Jrai. Hŏ lah, hơget anŭn ƀing bơnă bơnai čem ih anŭn. Tơdah tơlơi đaŏ ih kơjăp, ih ƀu hmâo hiăp ƀrưh mưč kơ ană ƀôn sang anŭn ôh. Tơdah ih đaŏ djơ̆ sĭt kơ Ơi Adai, Ơi Adai ƀu kiăng ôh tơlơi anŭn. Kâo hil ră anai lĕ, ƀu djơ̆ kâo hil kơ ih ôh. Yua kơ tơlơi ih pơkhă, yua tơlơi ih pơčăm ƀuah, yua tơlơi ih hiăp ƀrưh mưč kơ ană ƀôn sang, yua anŭn kâo tui kơtong lĕ. Kâo đaŏ Ơi Adai lĕ, kâo đaŏ kiăng tơlơi hiam klă. Ƀu djơ̆ kâo đaŏ kiăng tui tơlơi sat ƀai, kiăng pơrăm glaĭ tơlơi hiam ôh. Tui anŭn mơ̆n mông anai. Kâo pơdah tơlơi soh kơnuk kơna Yuan cộng sản ñu ngă. Ƀu djơ̆ kâo pơdah tơlơi soh kơ ih ôh. Samơ̆ ih kiăng čuih mă ƀing čơđai hlăk ră anai. Ƀing čơđai ƀu huĭ kơ ih ôh. Kâo laĭ tơpă kơ ih. Ơ wa Yuan mơ̆n hă. Hơdơr bĕ tơlơi hơdip kơ ih mơ̆ng tơ̆ng đưm đă đă hlâo adih. Ih ƀu djơ̆ tơbiă rai mơ̆ng kian amĭ ama Yuan mơ̆ng Hà Nội ôh. Ih tơbiă rai mơ̆ng kian amĭ ama Jrai ta. Tơl arăng pơanăn ih Yuan rơmah. Tơdah ih ƀu kiăng ôh Yuan rơmah, ih kiăng nao mă kơnung djuai Yuan pơ Nguyễn Phú Trọng tha, pơ Hà Nội adih ih nao bĕ. Gơmơi ƀu hmâo hil kơ ih, gơmơi ƀu hmâo ƀơ̆ng kơ ih ôh, gơmơi kŏn ƀu khăp kơ ih lơi mơ̆n. Tơdah ih thâo hluh hăng tơlơi kâo pơhiăp anai. Brơi ih mĭn glaĭ, ih dŏ lĕ pơ čar Mi, ih mơak laih, ih prŭng kơ ană ƀôn sang djŏp anih anŏ. Kâo laĭ hiam hloh tui anŭn bĕ. Yua kơ tơlơi truh ih pơ anăp adih. Yua hrơi anai, ih jăng jai anai, ih dŏ hơdip jăng jai đôč. Ih gir run amăng tơlơi hơdip ih. Samơ̆ bruă anăp anăp ih kŏn thâo ôh. Laih anŭn wơ̆t hăng tơlơi rơgao ih, ih găn gao laih. Tơdah ih thâo hluh brơi kơ kâo, brơi ih thâo hơdơr bruă kơ ih ngă. Anăm ñik ñak kơ ană ƀôn sang ôh. Ih ñik ñak kơ hlơi, samơ̆ ih ñik ñak kơ kâo, kâo ƀu huĭ ôh. Ih hơtŏh amĭ ama kâo tŏ, Ih hơtŏh ơi yă kâo tŏ, ih ngă jrao kâo tŏ, ih kiăng kông san pơdjai kâo tŏ, tơlơi hơdip kâo sa črăn laih. Mông anai kâo dŏ nư̆ tơlơi djai. Tơdah ih pơmĭn lĕ ih mă bruă kông san ih kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang. Ôkê. Tơdah ih hmâo tơlơi kơhnâo, tơlơi kơhnâo. Djru bĕ ană ƀôn sang kơ ih. Hơget ih pơal, laih anŭn ơi khua Kơk Ksor, ƀôdah anŭn ơi wa Y Duen Ƀuôn Dap, laih anŭn wa Y Mut Mlô, ƀôdah anŭn ơi wa ơi Ma Tut, ơi Rong, laih anŭn wa ơi Hin Niê, laih abih bang ih pơal kơ lĕ ƀing gơ̆. Ƀing gơ̆ kiăng rơngai kơ ană ƀôn sang, laih yua kơ gơ̆ khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Wơ̆t kơ gơmơi, wơ̆t abih bang ƀing gơmơi, đuaĭ čơlah čơlap mơ̆ng Việt Nam dih truh pơ anih anŏ čar Thái čar Kur. Ƀu djơ̆ gơmơi đuaĭ đuaĭ đač ôh, tơdah ƀing kơnuk kơna kông san ƀu hmâo ngă sat kơ gơmơi. Gơmơi pơhil kơ kơnuk kơna kông san. Yua kơ lĕ, gơmơi huĭ gơmơi djai lăm kai tơngan kông san. Yua anŭn gơmơi đuaĭ mơ̆ng anih anŏ anŭn. Samơ̆ pơ ih lĕ, ih ƀơ̆ng ih dŏ dih. Ih dŏ laih ih ƀơ̆ng tơnŏng huă tơnap, ih ƀĭ teh krua, laih anŭn măt ih weng bơnai ih. Samơ̆ ih hil kơ lĕ gơmơi lĕ. Rŏ gơmơi hiăp sat kơ ană bơnai ih, rŏ gơmơi hil hơtŏh kơ ană bơnai ih. Gơmơi hmâo hil pô ruă pô hlơi ôh. Gơmơi kŏn hil kơ Yuan lĕ mơ̆n samơ̆ kơnuk kơna Yuan kông san ñu hil kơ gơmơi. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ih, kŏ glô ih ta hmâo tah. Tơdah ƀu hmâo ih nao khăm hĭ, pơ anai sang jrao. Tơdah kơƀah mơnơ̆ng kĭt, ih rơkâo bĕ, kơnuk kơna Mi djru kơ ih. Ih anai sa tơlơi mluk ih pơhiăp, tơdah kâo ƀu pơhiăp hăng tơlơi mluk kơ ih, ba gah tơlơi mluk ih. Sĭt mơ̆n ih ƀu thâo hluh ôh. Tơdah ih kơtang, tơdah ih kơnong, tơdah ih kơnâo. Ih rơkâo bruă hơget ih ngă. Tơdah ih rai pơ čar Thái hơget ih kiăng ngă. Tơdah ih lĕ hmâo tơlơi kơnâo, ih nao kiăng nao pơ quốc tế tơ mơ̆n ƀing gơmơi, gơmơi ƀu huĭ ôh. Yua kơ tơlơi pơhiăp ih anai tơlơi pơhiăp ƀlŏr. Ih yơh pơkiaŏ kơ ană ƀôn sang đuaĭ pơ čar Kur čar Thái. Hlơi tơ̆. Yua kơ ih đuaĭ nao pơ čar Mi hlâo. Rơmơ̆n ană ƀôn sang ră anai, ană ƀôn sang ƀuh hăng tơlơi ih đuaĭ nao hlâo. Ih mơ̆n kiaŏ tơ Ƀuôn Rô, ih mơ̆n kiaŏ tơ Cộng Hòa, ih mơ̆n kiaŏ tơ Cộng sản, samơ̆ mông anai ih mơ̆n hil ană plơi pla đuaĭ, yua kơ tŭ tơlơi anăm ta. Pơ ră anai, ană ƀôn sang, krư̆ 7 thŭn 8 thŭn, yua kơ tŭ ư, hăng tơlơi ruă nuă pran jua, yua kơnuk kơna Cộng sản ngă sat. Ih dơ̆ng, laĭ tui anai laĭ tui adih. Kâo pơtă brơi kơ ih, abih bang tơlơi hơdip gơmơi, mông anai, gơmơi kiăng tơlơi hơdip tơm tơ̆ kơnar. Gơmơi ƀu kiăng ôh, tơlơi hơdip dŏ lăm kai tơngan kơnuk kơna Cộng sản ngă tŭ juă. Tui anŭn mơ̆n tơdah ih thâo hluh kơ bruă kâo ră ră anai. Brơi ih hơdơr, abih bang tơlơi hơdip gơmơi, gơmơi kiăng tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơnar. Gơmơi ƀu djơ̆ hil pô hlơi ôh. Gơmơi ƀu djơ̆ hil kơnuk kơna Cộng sản, wơ̆t kơnuk kơna Cộng hòa, wơ̆t ƀu hil pô hlơi ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, tơdah ƀing ta ngă djơ̆. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi, ƀôdah hŏk mơak, mông anai kâo pơtă laih kơ Yuan, tơdah ñu kiăng khŏm miêng tŭ tơdơ̆ng kâo či laĭ brơi dơ̆ng, kâo či pơčah tơl ñu hil nik. Laih tui anŭn ñu thâo ƀuh hăng tơlơi hơdip kơ ñu. Tui anŭn mơ̆n ñu pơmĭn, tơlơi ñu ngă djơ̆, samơ̆ tŭ tơlơi ñu pơhiăp, ƀu djơ̆ ñu ƀu mưč kơ ană ƀôn sang ta mĕt wa. Ñu hiăp sat kơ ană ƀôn sang ta, yua kơ lĕ, ñu huĭ ta hmâo tơlơi rơgơi, ñu huĭ ta hmâo tơlơi pơdrŏng sah hrup kơ ñu. Tui anŭn mơ̆n mĕt wa ayŏng adơi, mông anai hŏk mơak, laih mơ̆ng klăm anai truh kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pô eng, laih bơni lu.